Ang itlog, si Anton na itlog, ikaw wala. Dili po ni Tunol. Wala trial. Sige. Sige, balik. Hold. Stay put, Rakadra, sir. Stay put, Rasi. Stay put lang ka, sir, Rick. Tas move po ka, sir. Dapat sa imo og distance, ma'am. Dapat sa imo og distance. Ana. Kamera mo mo? Oh, sige. Di, later niya sila na po. Pabalik. Sige. Hoy. Sige. Sa imo gano sir distance, sa imo distance. Walk me, Hoy, me. Pag isa ka pasa, post lang. Duma na po pasa. Ayaw. Ini padali ay. Dili ni pinadali ay. Kaya ko dire. Softly and gently. Okay, ready? No, bawal ang Tunol, ma'am. Itsa. Ready? First line. Sige. 1, 2, 3, go! Sige. Second line. Wala pa! Sige. Okay na to. Okay na to. Second line. Second line. Go. Third. Okay. Sige. Tama, dira lang na sila. Ah, isipon ko na to sila. Ako na sila. Sige. Kamay lang. Sige. Balik. Hoy, balik ka mo sila. Sige. Okay. Get set. Go! Go. Ay, wala si sila. Oh, sige. Sige. Hoy, tisal. Sige. Next one. Next one. Sige. May ko lang sa buhay. Wala ako, sir. Linya. Follow sa linya. Oy, te, balot, te. Kasi kami. Ready, get set. Go. Go! Out. Isa hold. Out pa sila. Oo, sige. Third na pa sila. Sige, spin nyo na lang. Sige. Teka na. Balik, sir. Kalinya mo dapat, sir. Na, okay, go. Good. Ay, expand. Sibog ka diri, ma'am. Lapitan. Diri, ma'am. Yan. Ay, nahulog. Second, nahulog man. Okay, right. Balik. Esay. Yan.